Gamlak Vakna a lian 9. Paisan pawi khamna. Amaute in Egypt gam panin a paikhiat zawh uh a kum nihna a kha masa sungin Sinai sehnel gamah Topa in Moses kiangah, a kiseh hunin Paisan pawi Israel mite khamsak in. A kiseh hun tu kha ni 14 ni nitakin a thukhamte le a ngeina kip omte bangin na kham ding uh hi, a ci hi. Tua ahih ciangin amaute in Paisan pawi a kham nadingun Moses in Israel mite tungah a gen hi. Amaute in a kha masa a ni 14 ni nitakin Sinai sehnel gamah Paisan pawi kham uh a, Topa in Moses a thupiak bangin Israel mite a gamta uh hi. Misi luang a lawnna uh hangin a nin mi pawlkhat om uh a, tua ni-in amaute in Paisan pawi kham thei lo uh ahih manin Moses le Aaron mai-ah pai uh hi. Tua mite in misi luang lawnna hangin ka nin uh hi. Ahi ta zongin bang hangin a kiseh hunin Israel midangte tawh Topa biakna hong kipiasak khawm lo ahi hiam, a ci uh hi. Moses in amaute kiangah, note thu tawh kisai Topa thupiak ka zak dong na ngak dih un, a ci hi. Topa in Moses kiangah, Israel mite tungah hih bangin gen in, note lakah mi khatpeuh ahi a, na suan le khakte uh khatpeuh in ahi zongin misi luang lawnna hangin a nin ahi a, khualzinin gamlapi-ah a om ahi zongin Topa adingin Paisan pawi kham veve ding hi. A kha nihna a ni 14 ni nitakin amaute in kham ding uh a, amaute in silngo sawh loh anlum le a kha meh tawh ne ding uh hi. Amaute in a zingsang dong bangmah sit lo ding uh a, a guh khat zong sutan lo ding uh hi. Paisan pawi ngeinate tawh kizui-in amaute in a kham ding uh hi. Ahi hangin a siang mi khat khualzin lo napi-in Paisan pawi a kham kei leh amah in a kiseh hunin Topa biakna pia lo ahih manin a mite lak panin tua mipa kihawlkhia ding hi. Tua mi in ama khelhna mah thuak ding hi. Note lakah khualmi khat hong pemin Topa adingin Paisan pawi a kham leh Paisan pawi thukhamte le a ngeina kipte bangin hih ding hi. Pemta le tualsung mite adingin ngeina a kibang na neikhawm ding uh hi, a ci hi. Biakbuk tungah mei. Biakbuk a kidinsak ni-in mei in thuciamna biakbuk tuam a, nitak a kipan a zingsang dong meikuang tawh kibangin biakbuk tungsanah a om hi. Tua bangin om den hi. Sunin mei in tuam a, zanin mei tawh a kibang khatin tuam hi. Puanbuk tungsan panin mei a kilak toh khit ciangin Israel mite dingkhia uh a, mei a kiphuhna munah Israel mite in giahphual a sat uh hi. Topa in thu a piak ciangin Israel mite dingkhia uh a, Topa in thu a piak ciangin amaute in giahphual a sat uh hi. Biakbuk tungsanah mei a khawl laiteng amaute zong giahphual a om uh hi. Biakbuk tungah ni tampi sung mei a om khinta zongin Israel mite in Topa thupiakna zui-in dingkhia tuan lo uh hi. Biakbuk tungah ni tawmno sung bek mei om thei zel hi. Tua bang ciangin zong Topa thupiak bangin giahphualah amaute tawmno sung mah omin Topa thupiakna bangin amaute a dingkhia uh hi. Khat veivei nitak a kipan zingsang dong tua mei om hi. Zingsangin mei a kilak toh ciangin amaute dingkhia uh a, tua ahi kei leh sun le zan khat a om lai leh zong mei a kilak toh hunhunin amaute dingkhia uh hi. Ni nih ahi a, kha khat ahi a, a hun sauzaw ahi zongin biakbuk tungsanah mei a khawl laiteng giahphualah Israel mite omin dingkhia lo uh a, Ahi hangin a kilak toh peuh ciangin amaute dingkhia uh hi. Topa thupiakna tawh amaute in giahphual sat uh a, Topa thupiakna mah tawh amaute dingkhia uh hi. Topa in Moses a thupiak bangin amaute in Topa thu a mang uh hi.